nyob hauv Suav ntawv Faj Lem cim tseg cia tias 2000 xyoo uas Yexus ntej, hauv daim av Suav muaj ib tug neeg sawv los sau 81 haiv neeg ua ib lub kuj cuab faib rau cuaj tug hauv zos kav. Lub kuj cuab ntawd hu tias Cuaj Lig Ntuj. Tus vaj tswj lub kuj cuab yog txiv yawg los yog Ntxwg Nyoog. Tej los mloog zaj no. Nyob zoo ib tsoom kwv tij Hmoob sawv daws, hnub no peb Hmoob thov coj nej los mloog peb haiv Hmoob li keeb kwm. Ntu no yog hais txog Hmoob lub teb chaws muaj lub npe tias Cuaj Lig Ntuj, los Suav hais tias Ciu Li. Nyob hauv Suav ntawv Faj Lem cim tseg cia tias 2000 xyoo uas ntej Yexus yug, hauv daim av Tuam Tshoj muaj pua txhiab haiv neeg ua neej nyob. Muaj ib tug neeg sawv los sau 81 haiv neeg ua ib lub kuj cuab nyob rau ntawm ntug dej dag, ntug dej tshaj cab thiab ntug dej haij hu sab hnub tuaj hauv Tuam Tshoj. Lub kuj cuab faib kev kav teb chaws rau cuaj tug nom saib xyuas, mas Suav keeb kwm thiaj tis npe tias Ciu Li los yog Cuaj Lig Ntuj. Tus vaj tswj sawv daws yog Sw Yauv, los peb Hmoob hais tias txiv yawg los yog Ntxwg Nyoog. Raws li kwv huam piav tseg, mas txiv yawg lub cev yog tsej txhu, txawj hais lus, noj xuab zeb ua txias laj txias xwm, lub taub hau yog tooj, hauv pliaj yog hlau, tej rau tes rau taw thiab tej plaub ntawm lub cev tawv zuag xws li ntaj hmuv, taub hau tuaj kub txeej rau neeg. Nyob rau lub caij ntawd, kuj cuab Cuaj Lig Ntuj yog lub teb chaws vam meej tshaj plaws, lawv ua neej cog qoob loo, lawv muab hlau los tsim tej twj ua noj ua haus thiab cua yeej ntaus rog. Nyob rau hauv plawv teb Tuam Tshoj, muaj ib tug vaj sawv los tswj haiv neeg ham, nws yog Yeeb Tim. Yeeb Tim mas nws lub taub hau yog nyuj, lub cev yog neeg. Yeeb Tim coj nws tsoom pej xeem tuaj yug tsiaj hauv ciam teb Cuaj Lig Ntuj, ces txiv yawg thiaj mus rog tuaj tua haiv neeg ham. Yeeb Tim thiab Xiab Haum nkawd thiaj mus cuag Ci Xeeb Yeej. Ci Xeeb Yeej mas yog tus tswj haiv neeg ham, yug tsiaj nyob hauv xeev Phej Pej. Txiv yawg coj tub rog Cuaj Lig Ntuj mus ntaus haiv neeg ham mus txog lub tiaj Tsua Luj. Lub tiaj no hmem toj zoo, sab qaum teb muaj niam dej dag ntws ua ciav, sab qab teb muaj roob tsua siab thaiv. Lawv sib tua cuaj zaug mas txiv yawg ua tus yeej xwb. Ntawv Faj Lem sau ntxiv tias txiv yawg txawj ua hwj huam hu nag xob nag cua, ces thiaj niaj zaus ntaus rog yeej. Los txog zaum tim 10, Ci Xeeb Yeej thiaj thov kom ib tug ntxhais qaum ntuj hu ua Nkauj Paig los pab nqos nag xob nag cua ua rau teb chaws tsis los nag, av tawg pleb txaij vog. Tsis tas li ntawd, haiv ham tau tauv niam dej cia ces txiv yawg lawv tsis muaj dej haus tsis muaj mov noj, cov tub rog saib plab tsis muaj siab ntaus rog. Ci Xeeb Yeej thov kom haiv neeg uas tsis zwm rau Cuaj Lig Ntuj tuaj pab nws, thiab kom haiv Xooj Nus coj lawv li nruas tuaj ntaus nrov pig poog ua rau txiv yawg cov tub rog siab yim me zuj zus. Txiv yawg pom li ntawd thiaj kom cov tub rog lawv sai chaw rov rau sab qab teb, tseg qhua fuj nyob tid Yeej Tim thiab Ci Xeeb Yeej. Thaum los txog ciam teb Hej Naj mas Pov Pov Huab ntuj teb tsaus nti, ces Ci Xeeb Yeej thiaj hais kom Faj Pov txua ib lub tsheb muaj tus twj tau hnub qub caij caum, ces thiaj caum tuaj txog. Yaj Looj thiaj ntes tau txiv yawg thiaj muab txiv yawg tua tuag nyob hauv ntsuj rog no. Cov haiv neeg hauv kuj cuab Cuaj Lig Ntuj thiaj tau tawg tsis zov rog. Ces Paj Cib coj ib pab khiav nqis rau sab qab teb, hos Lij Cib coj ib pab taug ntug hiav txwv nce dua toj. Tshuav Fuj Cib tseem nyob tim thaiv lub kuj cuab Cuaj Lig Ntuj cia. Tom qab no ho mam tsa dua ib lub kuj cuab yog hu ua Lig. Tom qab txiv yawg tuag tas, Ci Xeeb Yeej thiaj sau txhua haiv neeg los nyob hauv nws qab hwj chim. Ci Xeeb Yeej tsa nws ua tus vaj Faj Tim kav ciam av ntug dej dag, thiab tsa lub kuj cuab tshiab hu ua Huav Xiam, los yog lus Hmoob hais tias Suav, nyob rau hauv daim av Tuam Tshoj. Niaj hnub nim no, Hmoob nyob Suav teb tseem muaj tej kev cai teev hawm txiv yawg, xws li kev nqaus toj, tus yeej xeb saum lub hauv toj uas nyob kiag puag saum ntsis kawg daim ib daim ntaub muaj ib qho ntaub liab ntev, yog txiv yawg tus cij. Zaj lus tsa yeej xeb kuj yog xub tuav txiv yawg npe. Hmoob txoj kev li kev cai teev hawm poj yawm, nrog rau zaj kwv huam pog yawg kuj yog hais txog txiv yawg. Kwv tij Hmoob sawv daws, peb Hmoob keeb kwm ntu ib tsuas tas li no xwb. Ntu tom ntej peb yuav los piav txog lub teb chaws Xas Mius los yog peb Hmoob. Yog tias nej sawv daws ho nyiam cov zaj piav txog Hmoob no los thov nej pab subscribe thiab soj qab mloog nyob hauv peb Hmoob ntawm no. Nyob zoo sawv daws.